Lŏm bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơđung tơlơi yet lĕ abih bang bruă tơlơi tŭm klum. Ră anai kơmơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpui ayŏng adơi ƀuôn sang ah, kơmơi kiăng pơtă lu bruă ană ƀuôn sang lŏn ala ta dŏ tơm ala anai lĕ ta ƀuh tơlơi rŭng răng. Amăng tơlơi mčŭt tơdruă laih dơ̆ng tơlơi rŭng lĕ, čar anai ngă čar adih, čar adih ngă čar adih. Yua anŭn či ta ƀuh tơlơi anai met wa ah. Či ƀai ta thâo kơnang, ta thâo krăn. Yua ta đaŏ, ta thâo laih. Ƀing kơ pô đaŏ ñu ƀuh kơ tơlơi anai. Kơnơ̆ng ƀing hmâo đaŏ đôč ñu ƀu thâo krăn. Yua anŭn yơh kơ tơlơi tŭm klum kơmơi mơdăp mơtăn hăng tơlơi mơdah kơ brơi abih bang ayŏng adơi met wa ƀuôn sang anih tơjĕ. Brơi ta thâo mưn kơ bruă hơget ta ngă. Brơi ta thâo krăn kơ ta hlơi pô hlơi ta jing. Yua anŭn tơlơi jing anai ayŏng adơi met wa ah, abih bang bruă brơi ta thâo pơñen. Anŭn ră anai tơlơi mčŭt, tơlơi mơkah phung, tơlơi pơneč tơdruă pơpă ñu nao, dŏ mơ̆ng ñu dŏ giăm mơ̆ng ta đôč. Ñu ƀu dưi ngă ôh phung roh mơkăn ñu dưm ƀing ayŏng adơi ta, ƀing met wa ta, ƀing sang anŏ ta, ƀing kơnung djuai ta yơh, ñu ngă kơ ta pô. Anŭn mă mơ̆ng lŏn čar kơ truh kơ ană mơnuih met wa ah. Mă mơ̆ng rơngiao truh pơ lăm, mă mơ̆ng lăm truh pơ rơngiao. Yua anŭn tơlơi anai mơ̆ng thŭn blan anai. Tơdah ta ƀu thâo răng. Tơdah ta ƀu thâo pơmĭn ôh, tơdah ta ƀu pơñen ôh, tơlơi anai yơh, ta luč hĭ kơ kơnuih, ta hơdip lŏn ala anai. Tui ih ƀuh laih, tui kơmơi ruă ruai kơ lŏn čar dơ̆ng. Campuchia lĕ ta pơmĭn hăng Việt Nam, ñu ƀu hmâo tơlah đuaĭ ôh tơ mĭn. Anŭn yơh. Ayŏng adơi đôč, mơ̆ng anŭn ih thâo, Hun Sen. Ñu dŏ pơ anai Yuan mơ̆ ñu dŏ. Laih dơ̆ng ƀuôn sang Yuan lu mơ̆n ñu hơdip ƀơi Campuchia jing ayŏng adơi hăng pran jua đôč. Tăp năng ƀing Yuan nhập quốc tịch Campuchia, mă bruă Campuchia mơ̆n. Đa dŏ công an anai yơh. Đa dŏ amăng công an anai. Đa dŏ mơ̆ng quốc hội anai. Mă bruă Campuchia. Ñu yua dah mơnuih Campuchia, ñu yap quốc tịch Campuchia. Người Việt samơ̆ quốc tịch Campuchia. Laih lĕ quốc tịch Việt Nam, tăp năng lĕ mă bruă kơ ñu yua Campuchia. Anŭn tơlơi yua hơget ta ƀuh thŭn blan anai. Tơlơi jơdŏng tơrŭng yơh. Người Việt dăng người Việt mơ̆n. Pơmdjai anai rai. Yuan dăng Yuan mơ̆n, pơbrŭng tơ ñu. Yua ih ƀuh mă mơnuih sĭ čar adih, sĭ čar anai biă mơnuih người Việt mơ̆n. Laih dơ̆ng ƀing kơ tơlơi kơnuai kơ kuai kơ tơlơi Campuchia hăng Việt Nam dơ̆ng hiư̆m pă ta ƀuh. Hơnai lĕ ñu dơ̆ng či ruh klĕ, tơlơi pơdah klĕ abih bang yơh. Ñu dơ̆ng hmâo tơlơi rŭng yơh. Mơ̆ng pă kơbiă, kơbiă mơ̆ng lĕ hơdră tơlơi hmâo lui hlâo laih. Yua anŭn tơlơi ƀing djă bruă kơđi čar, ƀing djă tơlơi pơhing, ƀing thâo tơlơi hiăp, brơi abih bang ayŏng adơi met wa ah. Pă ta nao pă ta dŏ, brơi ta thâo, thŭn blan anai bưp tơlơi rŭng rŭng. Samơ̆ tơdah ta ƀu hmâo răng ôh, tơlơi anai yơh ta wăt hĭ. Tơlơi anai yơh ta rŭng hĭ, tơlơi anai yơh ta huĭ hĭ. Kơ abih bang bruă. Tơlơi rŭng ñu hmâo dŏ mơ̆ng ta, tơlơi rŭng ñu dŏ ƀơi ta. Tơlơi ayăt ñu dŏ ƀơi ta mơ̆n. Tơlơi kơtang ñu dŏ ƀơi ta mơ̆n. Samơ̆ abih bang bruă brơi thâo krăn. Anŭn yơh tơ ƀuôn sang, ih ƀuh laih, tui mơ̆ng trang mạng hơnai lĕ lu ayŏng adơi ta. 2025 anai lĕ, tui wơ̆t kơ kâo pô, kâo ƀu kiăng ră lu ôh, ayŏng adơi ah, ayŏng adơi kâo pô mơ̆n, phung găp juăt kâo pô mơ̆n, ră anai hmâo tơlơi pơhil nač, yua mơ̆ng tơlơi pơhiăp đĭ sĕt đôč. Anai yơh. Tăp năng pơkah anai rai, tăp năng puă pơdah anai rai, pơñik anai rai, anai adih yơh. Anŭn kâo pô rai hơnai lĕ anŭn kâo ka ƀu thâo nao bưp tơ ñu, ră ruai tơ ñu ôh, đa lĕ anŭn mă bruă anih ataih. Đa kâo ƀuh lĕ ñu đĭ mơ̆ng trang mạng đôč kâo ƀuh. Samơ̆ kâo hiăp kơ ñu anŭn jing ka ƀu tŭm klŭm anŭn mơ̆n, đa lĕ pô anai djơ̆, đa lĕ anŭn pô adih soh, pô adih soh, abih bang kâo ƀuh lĕ. Lĕ ta lĕ luh arăng sosial đôč. Ƀu hmâo pô hlơi djơ̆, kăn hmâo pô hlơi tơlơi soh lơi. Samơ̆ tơlơi anai lĕ jing lĕ luh hăng arăng plư, hăng tơlơi lĕ luh tơlơi pơhiăp ƀu yơh. Anŭn tơlơi hiăp pă ta hiăp, ta hiăp yơh pô adih hiăp pô anai. Samơ̆ ta ƀuh laih. Tơlơi hơdră ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, sui laih, mơ̆ng hlâo adih. Samơ̆ ta ƀuh tơlơi anai lĕ, ăt ta rŏk lĕ dơ̆ng mơ̆n, yua anŭn ta ƀuh, ta tlut hlung hĭ, ta pơñik ñak, mŭč mač, ayŏng adơi ta pô lĕ pla ta pô. Đa lĕ thâo anai, đa lĕ thâo adih, abih bang bruă. Ta lĕ Yuan pia anăn ñŭn sel đôč. Anŭn ta hơdip ayŏng adơi met wa plơi pla anai. Ta hơdip lĕ hơčâo ngă ia, hơčâo ngă apui kah ñu thâo jing. Yua ta lĕ čih čang phung djuai ta lĕ tŭ rŏh ta lĕ hơčâo Yuan. Anŭn ta thâo lĕ rŏh ta hơčâo Yuan hiư̆m pă lĕ ta pơhiăp Yuan pia ứng xử brơi ñu djơ̆ hăng tơlơi pơhiăp ta pô. Ta anăm mă ôh tơlơi thâo ta pô nao pơdưm pơkŏn, mă tơlơi đet ta pô nao kah pô anai, ñu ƀu djơ̆ ôh, abih bang bruă brơi thâo pơñen. Tơlơi yơh tơlơi, abih bang bruă. Tơlơi kơtang ta hơdip lŏn ala ƀu tŭ yua ôh, tơlơi thâo ta hơdip lŏn ala anai ta ƀu yua ôh. Yua kơ ta lĕ ƀu yua. Ƀu yua ta ƀu thâo yua dah kơ ta pơmưč hĭ arăng lĕ. Tăp năng ră ruai hĭ tơlơi đaŏ, tăp năng ruai hĭ tơlơi thâo, tăp năng ruai hĭ tơlơi kơtang, kơ tŭ yua kơ ta. Ta thâo mă tơkai ta čuă ƀơi ta dŏ, ta dŏ čưh. Ayŏng adơi met wa. Lu ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ng Mi tơña mơ̆ kâo yua hiư̆m pă bruă anai ih ƀuh. Mơ̆ng Việt Nam iâu rơmah dơ̆ng ayŏng adơi tơña mơ̆. Kâo lĕ bruă anai kâo ka thâo klă ôh. Yua dah kâo thâo kâo ƀuh ñu đĭ tlang mang đôč. Samơ̆ tơlơi kâo yơh lĕ ruă ruai tơ kâo ƀuh anŭn bruă anai mơ̆ yôm ôh. Kơnơ̆ng pô lĕ nao rai, ƀôdah tơlơi ruă ruai nao rai đôč, samơ̆ čô ka ƀu thâo hluh čô, čô thâo hluh čô. Hmâo mơ̆ kơ tơlơi soh mơnuih ta kơ či ƀuh hmâo, hmâo, samơ̆ hiư̆m pă. Bruă anet ta kiăng brơi bruă. Bruă prŏng ta tơdưm hĭ bruă anet. Anŭn kah ñu thâo jing. Tơdah ta kiăng ngă prŏng, hiư̆m pă ta ngă prŏng. Yua dah ta ƀu dưi ngă prŏng samơ̆ ta kơt ôh. Abih bang kơ ƀuh mơsĕ. Dŏ pơ Thái hmâo pô lĕ ôh mdrŏng. Ñu rơgơi, ta ƀuh. Ñu thâo yơh, ta lĕ mă bruă, ta ƀu anai mă bruă pô dih. Tơdah ñu rơgơi, ñu thâo mă bruă ayŏng adơi ta pô mơ̆n sang ta dŏ Thái ƀu yơh. Tơlơi thâo ñu dŏ ƀơi Thái, thâo tơlơi Thái, hmâo bruă Thái. Thâo Mi hiư̆m pă ñu dŏ văn phòng dịch, ñu mă bruă čem tian ñu kơ ñu pô. Anŭn yơh yua tơlơi rơgơi anŭn ƀu yơh. Anai tơlơi rơgơi ruă ruai kơ tơlơi đaŏ, tơlơi thâo, tơlơi pơđĭ kơ pô, tơlơi anai dih. Ƀôdah thâo tơlơi đaŏ anŭn kơ tŭ yua kơ ta, tơlơi đaŏ ta pô, tơlơi ta pô, ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ ta pô, tơlơi pô mơkŏn ôh. Tơdah ta yua, tơdah ta ngă tui, mrô sa lĕ, ta thâo ngă tui, ayŏng adơi met wa. Anŭn anai yôm. Tơdah ta thâo kơ adih kơ anai, ta mơ̆ ta ƀu ngă tui, kăn thâo tơlơi. Anŭn ta ruai tơlơi đaŏ. Pơ kơ tơlơi bruă, kơ tơlơi đẳng cấp, bằng cấp lĕ, hiư̆m pă bằng cấp. Pô kơ thâo kơ ngă. Hmâo pô lĕ yua, Yuan yua quyền tự do kơ gơ̆. Ƀu hmâo pô hlơi kah pô lĕ kơ gơ̆ ôh. Sai kơ gơ̆ huă ñăm kơ gơ̆ ƀơ̆ng. Yua anŭn tơlơi anai abih bang ayŏng adơi met wa. Brơi ta thâo pơrnôm bĕ, brơi ta thâo ƀuh bĕ kơ bruă kơ ta hơdip. Hơget ta jing ta kiăng. Anŭn tơ kâo ƀuh tơlơi rŭng anai lĕ anŭn ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Anŭn grăp hrơi mông. Mơi dŏ amăng trang mạng xã hội anai lĕ. Ayŏng adơi ta lĕ. Ƀu hmâo arăng ôh jing. Anŭn ih ƀuh lĕ yang sat pă ñu dŏ. Lu arăng lĕ yang sat dŏ pơ Mi. Tơlơi kơtang dŏ pơ Prăng. Hmâo yang sat ñu dŏ ƀơi ta đôč lah. Ñu kiăng nao pơkah ayŏng adơi ta pơmưč anai mưč pô dih. Đa hiăp ƀơi đa sat djă lui. Đa hiăp đa sat djă lui pơkah ñu pơƀut hĭ hiư̆m pă. Pơtô pơhil yơh. Mă pơhil hiư̆m pă, pơñik ñak yơh. Mă pơñik ñak hiư̆m pă. Lĕ yơh kơ bruă lŏn čar. Đa ƀu kiăng ngă đa čar tah, đa či klĕ Việt Nam. Anŭn yơh. Anŭn yơh tơlơi mơi mơdung hăng tơlơi yơh lĕ abih bang ayŏng adơi met wa. Ih ƀuh kơ tơlơi mơi hmâo sa video dơ̆ng. Kơ tơlơi Việt Nam ngă hăng Yuan anŭn mơsĕ mơ̆n. Tui kơ ră ruai. Tui hăng Hun Sen hăng Việt Nam tơ mĭn hmâo hil ôh anai, anai anai yơh ƀuh. Samơ̆ truh thŭn blan, thŭn 2005, 2005 anai hiư̆m pă ƀuh. Kơ tơlơi ñu dŏng samơ̆ kơ lĕ guai, rŭng yơh ră anai. Mơi brơi sem lăng tơlơi video ƀơi lŏn dơ̆ng. Nhiều công dân Việt Nam bị lừa sang làm việc rồi giam giữ, cưỡng bức lao động và biến thành công cụ trong các đường dây lừa đảo quốc tế. Những thành phố từng sôi động này trở nên hoang tàn, phủ đầy bằng hiệu tiếng Trung, cùng bóng dáng các băng nhóm tội phạm có tổ chức. Trong khi các nạn nhân kêu cứu, nhiều quan chức Campuchia lại chọn im lặng hoặc làm ngơ, thậm chí có người còn bị nghi ngờ bảo kê, nhận tiền từ các tổ chức tội phạm để giữ yên trật tự bên ngoài. Và phía sau sự im lặng đó là bàn tay thao túng của Trung Quốc. Trước khi tìm hiểu sâu hơn, đừng quên nhấn like, đăng ký, chia sẻ video để ủng hộ kênh. Cảm ơn các bạn nhiều. Bắc Kinh đã biến Sihanoukville thành một mỏ vàng ngầm, nơi tiền, quyền lực và tội phạm hòa vào nhau. Không chỉ về kinh tế, Trung Quốc còn âm thầm cắm rễ quân sự tại căn cứ hải quân Ream, vị trí chiến lược nhìn ra vịnh Thái Lan, chỉ cách Việt Nam vài trăm cây số. Hình ảnh vệ tinh đã cho thấy những cầu cảng mới, hồ chứa nhiên liệu và radar quân sự mọc lên từng tháng. Trong khi đó, nội bộ Campuchia chia rẽ sâu sắc, một phe vẫn muốn duy trì mối quan hệ truyền thống với Việt Nam, trong khi phe còn lại nghiêng hẳn về Bắc Kinh, coi Trung Quốc là chỗ dựa quyền lực. Sự Yua anŭn ră anai lĕ abih bang bruă yua hăng tơlơi kơtang, hăng tơlơi prăk. Tơlơi anai kiăng ƀă tơbiă mơ̆ng tơlơi dŏ. Anŭn tơlơi ană ƀôn sang Dega anŭn sĕ ƀơ̆t anai, brơi ta thâo ră. Tơlơi hơdip ră anai. Ih ƀuh Campuchia hăng Việt Nam anai. Campuchia bất ổn, biên giới Tây Nam lại rung chuyển tội phạm buôn người ma túy, thậm chí cả ảnh hưởng chính trị đều có thể tràn qua. Việt Nam hiểu rõ rằng nếu không chấm dứt tình trạng này, một khoảng trống quyền lực sẽ xuất hiện, và khoảng trống ấy luôn là nơi các thế lực bên ngoài chen vào. Vì vậy, khi Hà Nội đưa ra đề nghị hợp tác phân định biên giới, Đó không còn là một lời mời ngoại giao thông thường. Đây là một lời cảnh báo thẳng thắn. Nếu Campuchia không sớm dứt khoát, sẽ có kẻ khác vẽ lại bản đồ thay cho họ. Biên giới không Yua anŭn ta ƀuh kơ lĕ abih bang tơdah kơ Việt Nam ñu brơi kơ lĕ tơlơi phiăn anai hmâo mơnuih ñu pơdah kơ lĕ tơlơi ñu yua kŭt mŏk Campuchia hăng Việt Nam dơ̆ng. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai hiư̆m pă ta jing. Anŭn tơlơi abih bang ayŏng adơi met wa ta thâo kơ tơlơi thun blan anai ñu či kiăng bruă. Laih dơ̆ng ñu hlâo ñu či kiăng bruă hiư̆m pă, bưp lu tơlơi rŭng pơmă. Wơ̆t amăng sang anŏ, wơ̆t amăng ayŏng adơi, wơ̆t amăng trang mạng, ƀing tơpul mă bruă kơ YouTube, ƀôdah Facebook, ƀôdah lu mă bruă tơpul ñu či pơkah pha lu mơnuih yơh. Tơdah ta dŏ kơjăp, ta tăm lăng kơ bruă kơ tơlơi rŭng ôh, brơi ta pơmơak kơ abih bang. Tơlơi anai lĕ jing ta či hmâo tơlơi dưi, dŏ ƀuh nanao kơ bruă hơdră, kơ ană ƀôn sang Dêga ta dŏ čang rơmang. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi met wa, kơ tơlơi čun tui anŭn, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, mơi mlung đĭ kơ tơlơi jơlê. Tui ayŏng adơi plơi pla ta mơ̆ng Việt Nam, tơña kơ bruă tơlơi ayŏng adơi mơi rŭng, ƀôdah tơlơi pơhil nač anŭn lĕ, kâo aka hmâo lĕ klĕ ôh, yua hơget kâo aka hmâo lĕ klĕ, yua dah aka ƀuh tơ ñu, bưp kâo ôh. Anŭn kâo hiăp tơ ñu, ñu aka hmâo klĕ ôh, yua dah dŏ đih ta. Laih dơ̆ng ƀing wơ̆t pô dih, mơ̆ng rơngiao dih, kâo tơlơi pap mơ̆. Yua anŭn mơ̆ng rơngiao dih lĕ kâo hmâo bruă tơ ñu ôh, samơ̆ kâo ƀuh ñu čih rih ră, laih tơ hiăp brơi lĕ. Kâo tơlơi pap mơ̆, yua soh tơlơi pơhiăp. Anŭn kâo pô kâo hmâo mă bruă kăn pơhiăp tơ ñu soh anai dih lĕ mơ̆. Tơ ñu lĕ jing hiăp pô mơkŏn, samơ̆ ñu čih đĭ lĕ kâo tơlơi pap abih bang mơ̆. Kâo bơni abih bang met wa ƀôn sang, čih čang brơi ta thâo mă bruă, kơ ană plơi pla ta, brơi ta anăm lăng ôh, lĕ ôh kơ tơlơi plư, kơ yang sat ñu ngă mčŭt tăng ta ayŏng adơi.